Nā te ngoikore o te kāwanatanga ki te whakatikatika i te tuakokatanga o ngā whānau me te kanukanutanga o ngā whare, e horapa haere nei te mate rūmātiki. Koirā te heitara a Te Rōpū Kākāriki. He ai ki ngā raraunga i whakapuakihia i te rā nei, ahakoa ngā kaupapa patu i te rūmātiki i roto i ngā tau e rima nei, kāre anō te tatauranga rūmātiki mō ngā tamariki o te tonga o Tāmaki me te rohe o te Ratonga Hauora o Te Waitematā kia heke noa. Kei a Eruera Rerekura ngā whakamārama. Ahakoa ngā momo pānui kua puta ei kaupare ake i te mate rūmatiki, ei tā Metiria Turei kei te pāngia tonutia ngā tamariki e taua mate. The fact is these kids are still getting it because they live in cold damp homes or are homeless in homeless families and their parents don't have enough income to make sure that they get the things that they need. There's been a programme in place with the DHBs for several years now to, uh, for them to develop plans aimed at reducing the rheumatic fever rate across their community. Hei tāna anō, ko ngā tamariki Māori ngā mea e tino pāngia ana e te rūmātiki. Māori kids are 47 times more likely to get rheumatic fever than other children, and Pasifika kids 69 times more likely to get rheumatic fever. Since the rates are highest in Māori and Pacific Island communities, it means a lot of community work uh, is almost certainly required to make these programmes effective. Kei te pīrangi te Rōpū Kākāriki i tētehi kaupapa hei aromatawai i te oranga o ngā whare. A warrant of fitness for rental homes is the best first step to make sure rental homes are um, quality and provide a safe environment for kids so that they're less likely to get rheumatic fever and other respiratory illnesses. Ā, i Te Whanganui-a-Tara, koinei tētehi o ngā tino aronga mō te koromatua. So we want to make sure we build more houses. We also want to look at a rental warrant of fitness, make sure that our rental accommodation is appropriate, um, that it's safe, it's warm and dry. Heoi, kua waiangatia e te Manatū Auora e pūtea e 875 tāra te ra'i e kaupare i te mate i te rohe o Tāmaki Makaurau. There is some money that's been reprioritised inside that budget to increase the level of funding in Auckland, specifically in Auckland uh, and Waitemata DHBs, where we've identified that their um, rates of rheumatic fever are not dropping. Hei tāna anō, ka whakapakari ake te Manatū Auora i te unga rangatahi Māori kia kawe i ngā kaupapa kaupare i te mate nei. Eruere Rerekura, Te Karere.